Nis, tá muid go lauert faoin bobbal. Laur mútear orla faoi se níos túisce sa teachtain ar bhí sé caint faoi phobal na scoile. Mar sin, céir is pobl an. Well, sé is pobl an ná, grúpa daoine marachta le na chéile agus a gobar le na chéile wathe le na chéile. Wacha si bin seanachil sé riamh hana, scá a chéile a bhhair na daoine. Well, céad a chéalann se sin. Daoine a gobar le na chéile wathe le na chéile. Cear go leor, tá muid go breanú chopla duine is sa bobbal a chabhraíonn linn chula lá. Gardaí dar nói. Cabhraíonn gardaí linn chula lá. Mes go ceach gabhrach garda leat. Se da maithe an ruachas nó da maithe I dribblóid le éonrad bhfuil bheith gardan an cabhrú leatin sin. Gardaí antáhachtach in ar bobbal. Céad faoi buir tráchta, cá bheith iad se mestú. Well, da maithe siúil ag scoil nó ar do rothar, chabhrach an buir tráchta se leat chun an bóthar a shrasnú. Dochtúir agus banaltra. Cabhraíonn siad se linn chun muid a chuineál sláintiúil nó da maithe tín chabhrach siad leat tíor siad airigid, antáhachtach. Tréinalí sport, cum más péil nó ómánaíocht nó soccer nó kisfel, cum atrub, cabhraíonn tréinalí sport linn chun muid a chuineál aclaí. Well, céad na daoine eile mar sin a cabhraíonn in sa bobbal. Well, tas na cíniú ar aontaine. Well, dar nói, tá féidir mrá dóteáin, cabhraíonn siad sin linn. Leabharlannaí, má gar leabharthóid gal amachchas a leabharlann. Bailithóirí brúscar, mar a chéad bhacha náit na freiseach. Aibríthe bóthar, freisin, daoine gobar ar móthar. Well, is cínte gur ar scá a chéile a bhhair na daoine. Mar na daoine seo ar fad a gobar le na chéile in ár bobbal, cuinníonn siad i gimocht muid ar fad, cuinníonn siad slán sábhailte muid ar fad.